О бон хорз! Не студийы сахаты фат 16 сахаты рдӕм фӕкъул, ӕмӕ уый та нысан кӕны, нӕ программӕ Дуг цауты адӕм рӕстӕг кӕй ӕрцыди, уый. О бон хорз! Рӕстӕг уын ӕххуысгӕнӕг уӕд уӕ алы хъуыддӕгты дӕр. Нӕ дуджы ахсджиаг цауты тыххӕй та уын мах дзурдзыстӕм. Ӕмӕ уыдонӕй ахсджиагдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ сты нӕ республикӕйы рынчынты нымӕц кӕй къаддӕр кӕны, уый. Ивгъуыд суткӕмӕ нӕм ковидӕй рынчынтӕ сбӕрӕг кодтой 37 адӕймаджы. Иннӕ хабар та ма уый, ӕмӕ нӕ республикӕйы дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ иппӕрдӕй хӕдзары уӕвыны фӕтк сисӕн уыдзӕн 12 боны фӕстӕ. Фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр нырма ивд нӕма ӕрцӕудзӕн маскӕтӕ дарыны уавӕр. Уый тыххӕй та фехъусын кодта фӕлхасадмӕ цӕстдарӕг службӕйы разамонӕг Анна Попова. Дарддӕр нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджыдӕр ма иу ахадгӕ цау. Уӕрӕсейы Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ схъӕлӕс кӕндзысты фыццӕгӕм июлы. Фӕлӕ рагагъоммӕ хъӕлӕс кӕныны бонтӕ та райдайдзысты дыууын фӕндзӕм июны. Уый баст у пандемийӕимӕ, цӕмӕй хъӕлӕс кӕныны бон ӕвзарӕн хайӕдты къаддӕр адӕм уа, уый тыххӕй. О зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ацы аз январы нӕ бӕстӕйы президент йӕ фӕндон бахаста Уӕрӕсейы Конституци аивыны тыххӕй. Кӕд ма адӕмӕн сӕ фылдӕр хай сразы уа президенты хъӕппӕрисимӕ, уӕд ивддзинӕдтӕ сӕ тыхы бацӕудзысты. Бюллетеньты уыдзӕн ӕрмӕст иу фарст: Уӕрӕсейы Федерацийы Конституциимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй сымах разы стут? Дзуапп раттын хъӕудзӕн кӕнӕ о, кӕнӕ та нӕ. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтыл абон ныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы. Бацархайдзыстӕм иннӕ лыстӕг хабӕрттӕ дӕр раиртасыныл. Ныхас та кӕндзыстӕм Цӕгат Кавказы Федералон зылды мидхъуыддӕгты управленийы ӕхсӕнадон советы сӕрдар Сихъоты Сослан, Адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын минӕвар Цгъойты Тамерлан, стӕй юрист Гуӕцӕлты Русланимӕ ӕмӕ нӕм ӕгас цӕут уе ппӕт дӕр. Бон хорз. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ программӕйы райдайын уӕддӕр ахсджиаг уыдзӕн адӕмӕн ма иу хатт бамбарын кӕнын ӕмӕ фехъусын кӕнын, цӕмӕ хъӕуынц ацы ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ цы нысан кӕнынц. Гӕнӕнимӕ дзы чидӕртӕ зонгӕ ӕмӕ бынтон хорз не мбары ацы хъуыддаг. Тамерлан, зӕгъ-ма уӕд иу хатт нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ацы ӕвзӕрстытӕ цӕмӕн хъӕуынц ӕмӕ цы нысан кӕнынц? Уымӕ кӕд бауынаффӕ кодтой, о бонтӕ хорз, кӕд бауынаффӕ кодтой Конституцимӕ ивддзӕгтӕ бахӕссын, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ адӕмы размӕ рахӕссын хъӕуы, уый тыххӕй ма нӕ Конституци чи у, уый нӕуӕдзӕртыккӕгӕм азы фидаргонд ӕрцыдис ӕппӕт, ӕппӕт адӕмон хъӕлӕсы руаджы. Мӕ ӕртӕккӕ дӕр ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, тынг бирӕ ивддзӕгтӕ дзы цӕуынц. Мӕ цыдӕр статьятӕм гӕсгӕ дзы баивдзӕнис. Ну, йе мбис нӕ баивдзӕн, фӕлӕ дзы бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ баивдзӕн ӕмӕ сӕ афтӕ хуымӕтӕг закъонӕй сӕ рахӕссынмӕ мӕ гӕсгӕ раст нӕ уыдаид. Уый тыххӕй хъуамӕ адӕм сӕ ныхас зӕгъой. Ома афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ уый референдум у, сты хъӕлӕс ӕвзӕрстытӕ? Бӕргӕ референдум, референдум куы уыдаид, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд хуыздӕр уыдаид. Фӕлӕ афтӕ бауынаффӕ кодтой, ме ахӕм плебисциты хуызӕн скӕной нӕ, ме рахастой. Тамерлан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕ мӕнӕ цы рӕстӕг радих кодтой, цӕмӕй уыцы хъуыддаг кӕронмӕ ахӕццӕ уа, уый фаг уыдис дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕй йӕ адӕм базоной. Уымӕн ӕмӕ ӕз мӕ цӕст куы ахӕссын, уӕд мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма иуӕй-иутӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, ӕмӕ цы уыдзӕн ӕмӕ цӕй тыххӕй уыдзӕн. Раст зӕгъыс, Юра, уымӕн ӕмӕ адӕймаг юрист, юрист куы нӕ уа, хуымӕтӕг адӕймаг уӕвгӕ, уӕд уыцы нюанстӕм лӕмбынӕг не ркӕсдзӕни. Мӕй сӕм бакӕса, ӕрдӕгаз сӕм кӕса, уӕддӕр сӕм нӕ ныккӕсдзӕни. Нӕ сӕ бамбардзӕни. Цы дзы баивтой, куы дзы баивтой, бӕрц. Афтӕ юридикон ӕгъдаумӕ хӕстӕгдӕр чи у, уыцы адӕм, специалисттӕ, эксперттӕ чи сты, уыдон уӕддӕр сӕ цард юриспруденциимӕ баст кӕмӕн у, уыдонӕн ахсджиаг хабӕрттӕ сты, ӕмӕ сӕ ӕмбарынц, ӕмӕ сӕм кӕсынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадон ӕмбырдтӕ дӕр тынг парахатӕй фӕныхас кодтой уыцы хабӕрттыл, цы ивддзӕгтӕ цӕудзӕн, уыдоныл дӕр. Мӕнӕ цы уӕнгтӕ нӕм ис, адӕмон палатӕ чи, уыдон дӕр бакуыстой ӕппӕт Уӕрӕсейы мидӕг алы субъекты дӕр. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ сыл нӕ бацархайдтой. Цас сыл, афтӕ куы зӕгъӕм, цас сыл хъуамӕ бакусой? Афӕдз, дыууӕ афӕдзы, ӕртӕ афӕдзы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цыдӕр рӕстӕг сын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раст дӕ, фӕлӕ дӕргъвӕтиндӕр куы уа, уӕддӕр хуыздӕр фӕуыдзысты, бирӕ хуыздӕр, уый дӕр. Уӕлдайдӕр ма ныртӕккӕ цы рӕстӕгмӕ рцыди уыцы хабар, уый дӕр ӕмбарӕм. Батагъд кодтой иу гыццыл, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр уыди ма йӕ фылдӕр, фӕлӕ мын ацы коронавирусы хабӕрттӕ кӕрӕдзимӕ баиу сты, ӕмӕ адӕммӕ. Адӕм уыцы конституцимӕ нал уыдысты, уыцы ивддзӕгтӕм. Ӕмдзӕхдон. Зӕгъинаг дӕ исты? О, дӕн цӕуылнӕ зӕгъдзынӕн. Бафӕрсинаг дӕн Русланы, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уӕвгӕ мах ӕй зонӕм, мӕнӕ программӕ куы нӕма райдыдта, уӕд аныхас кодтам. Цы ивддзинӕдтӕ дзы хаст ӕрцӕудзысты, уыдон, уыдоныл сӕмбӕлдтӕ ды дӕр ӕмӕ сӕ сӕ фылдӕр хаймӕ, ӕвӕццӕгӕн, базонгӕ дӕ, кӕд се ппӕтимӕ нӕ еуӕддӕр. Куыд дӕм кӕсы, Руслан, мӕнӕн ныр цы ивддзинӕдтӕ дзы ӕрцӕудзӕн, уыдон зынгӕ хуыздӕр фӕкӕндзысты уӕрӕсейӕгты цард, куыд сахаддзысты ацы ивддзинӕдтӕ? Дӕ фарста хуыздӕр зӕгъгӕ уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, харбызтӕ кӕнӕ неситӕ куы взарин, уӕд зӕгъин, мӕнӕ ай хуыздӕр уыдзӕни, уый та ӕвзӕрдӕр уыдзӕни, зӕгъгӕ, фӕлӕ закъоны кой куы кӕнай, адӕмӕн сӕ фӕтк куы бахынцай, сын сӕ фӕтк куы ивай, сӕ бартӕ сын куы ивай, уӕд зынгӕ, зынгӕ сӕ цард аивдзӕн. Хуыздӕрдӕм аивдзӕн ӕви ӕвзӕрдӕм, уый раст фарста нӕ, уымӕн ӕмӕ кӕмӕндӕр хуыздӕрдӕм раивдзӕн, кӕмӕндӕр та ӕвзӕрдӕм раивдзӕн уыцы ивддзинад. Мӕнӕ мӕ бон зӕгъын у, сӕ цард адӕмӕн тынг кӕй аивдзӕн, уый. Уымӕн ӕмӕ цы ивддзинӕдтӕ хӕссынц ныртӕккӕ нӕ сӕйраг закъонмӕ, Конституцимӕ, Уӕрӕсейы Конституцимӕ, уыдон сты дыууӕмӕ ссӕдз статьяйӕ фылдӕр. Ӕмӕ сӕ фылдӕр хай баст у Уӕрӕсейы паддзахад дарддӕр куыд кусдзӕн, уыимӕ. Ома, куыд мах, мӕнӕ Ирыстоны цӕрджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр уыцы цӕстӕй хъуамӕ акӕсон ӕз. Иугӕр ам Ирыстоны дӕн, мӕ ирон лӕг дӕн, уӕд. Махӕн нӕ цардыл тынг фӕбӕрӕг уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ кӕд ныронг республикӕмӕ цыдӕр бартӕ хауд, ӕмӕ махӕн нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йӕ бон уыдис адӕмы цардӕн, адӕмы цард фӕивын, зӕгъӕм, кӕнӕ исты бардзырдӕй, кӕнӕ закъон рауагъдӕй, уӕд ацы ивддзинӕдты фӕстӕ нӕ бартӕ зынгӕ къаддӕр фӕуыдзысты нӕ республикӕйӕн. Ӕмӕ уый та ӕнӕмӕнг ӕрцӕудзӕни нӕ хабар ӕвзӕрмӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ? Дӕнцӕгтӕй уын ӕй куы бацамонон, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мын ӕнцондӕр уыдзӕн бамбарын. Зӕгъӕм, Конституцимӕ хӕссынц ахӕм ивддзинад, ӕмӕ кӕд ныронг нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министры ӕвӕрдтой ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы фарстой, кӕннод нӕ республикӕйы прокуроры ӕвӕргӕйӕ ардӕм сӕрвитгӕ адӕймаг нӕ хицауады фарстой, ацы адӕймаг бӕззы ӕви нӕ бӕззы, зӕгъгӕ, уӕд ӕй ацы ивддзинӕдты фӕстӕ ничиуал бафӕрсдзӕни. Ӕмӕ уый та ууыл дзурӕг у, нӕ бартӕ бирӕ къаддӕр фесты нӕ республикӕйы, ӕмӕ мӕнӕн уый тынг хъыг у. Уымӕн ӕмӕ кӕд нӕ паддзахады фӕнда нӕ адӕмы цард хуыздӕр фӕкӕнын, Ирыстоны цӕрджыты цард хуыздӕр фӕкӕнын, уӕддӕр сӕм уыйбӕрц бартӕ нал уыдзӕни. Ӕмӕ ӕнӕуый дӕр тӕккӕйы адӕм нӕдӕр паддзахады куыст нӕ сӕ уырны, ома паддзахад адӕмӕн хуыздӕр уайы тыххӕй, зӕгъгӕ, кусы. Нӕдӕр сӕ закъоны тых нӕ уырны. Мӕ ацы ивддзинӕдты фӕстӕ та, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕм бынтондӕр снӕуӕндаг уыдзысты нӕдӕр нӕ паддзахадыл, нӕдӕр нӕ закъӕттыл. Руслан, ӕрдӕбон дӕ ныхас куы райдыдтай, уӕд харбызтӕ мӕ неситы кой скодтай. Мӕ зӕгъӕм, афтӕ баныхас кӕнӕм. Харбызтӕ мӕнӕ ныронг цы конституцийӕн уыдыстӕм ӕвдисӕн, уый фӕуӕд. Неситӕ фӕзынынц иу цалдӕр боны фӕстӕ дӕр, зӕгъгӕ, зӕгъӕм. Ӕмӕ куы фӕзынынц уыцы неситӕ, уӕд сӕм ды зӕрдиагӕй де ргом аздахыс ӕмӕ сӕ зӕрдиагӕй райдайыс ӕлхӕнын дӕ бинонтӕн ӕви уал харбызтыл дӕ цӕст ахӕссыс фыццаг? Ахуыр цӕуыл уон, фыццаджыдӕр уыдон харбызтыл. Мӕ ныхас, мӕ ныхас мын хъуамӕ адӕм дӕр, нӕм чи хъусы, уыдонмӕ хъуамӕ раст бамбарой. Ӕз адӕммӕ, ӕнӕуый дӕр адӕммӕ тынг бирӕ фӕсидтысты. Ныр, ныр дыууӕ мӕйы дӕргъы телеуынынад ӕмӕ газеттӕ ӕндӕр ницы дзурынц, уыцы ивдзинӕдтӕ хорз сты, зӕгъгӕ. Мӕ кӕд ӕргом афтӕ нӕ зӕгъынц адӕмӕн, ӕмӕ схъӕлӕс кӕнут, ома сымах дӕр разы стут уыцы ивдзинӕдтимӕ, уӕддӕр сӕ ныхас афтӕ ӕвӕрд цӕуы, ӕмӕ адӕм куыд схъӕлӕс кӕной, разыйы дзуапп куыд радтой уыцы ивдзинӕдтӕн афтӕ. Фӕлӕ адӕмӕн уый не мбарын кӕнынц ӕмӕ уӕ царды тынг тынг разындзӕни. Кӕд абоны онг, зӕгъӕм, куыд цӕрыс, ууыл нӕ разына, уӕддӕр иу дӕс азы фӕстӕ бамбардзынӕ. Уымӕн ӕмӕ мах фыццаджыдӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм куыд Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ Ирыстоныл, стӕй та уӕд Уӕрӕсейыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый се ппӕтӕй растдӕр у. Хӕдон, дам, кӕрцӕй хӕстӕгдӕр у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, ӕндӕр ивддзинад та дзы ахӕм ис, ӕмӕ кӕд ныридӕгӕн нӕ бон уыдис мӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг равзарын, нӕ бон уыд мӕнӕ ам чи цӕры, ахӕм кӕнӕ та ӕндӕр бӕстӕйы чи цӕры, ома ӕндӕр Уӕрӕсейы хайы чи цӕры, ахӕм лӕджы, уӕд ныр та нӕ бон ахӕм лӕджы равзарын нал суыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ Конституцимӕ ивддзинад бахастой ӕмӕ ныр цӕмӕй адӕймаг республикӕйы сӕргълӕууӕг суа, уый тыххӕй хъуамӕ республикӕйы цӕра. Мӕнмӕ гӕсгӕ та уыцы фарстайыл нырма лӕмбынӕг ахъуыды кӕнын хъӕуы. Ууыл дзурӕг у, адӕймаг ам нӕ цӕры, зӕгъгӕ, ӕмӕ Ирыстоныл къаддӕр ӕнувыд у, ӕви фылдӕр ӕнувыд у. Ӕмӕ дӕнцӕгӕн уын ӕрхӕсдзынӕн хъуыстгонд адӕймаг республикӕйы ныххуысти кӕнӕ ахӕм лӕг. Зӕгъӕм, Гуыриаты. Гуыриатӕй се ппӕт дӕр ӕй зонынц Владимиры. Ой, ам Ирыстон уарзы ӕви нӕ уарзы? Ирыстоны адӕмӕн ӕххуыс кӕны ӕви нӕ кӕны? Ӕмӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ Владимиры ардӕм мах схонӕм мӕнӕн сӕргълӕууӕгӕй слӕууа, зӕгъгӕ, фӕлӕ зӕгъӕм, ахӕм уавӕры цыди, уӕд нын нӕ бартӕ тынг фӕкъаддӕр кодтой. Зынгӕ къаддӕр. Диссаг. Ӕвӕццӕгӕн ма бирӕ цавӕрдӕр лыстӕг хъуыддӕгтӕм ӕркӕсын хъӕудзӕни ӕмӕ афтӕ ӕнцонӕй мах цӕмӕн куыд хуымӕтӕг адӕм афтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, уыдонимӕ зонгӕ не стӕм. Сослан, дӕумӕ та куыд кӕсы, Ирӕсы ивддзинӕдтӕ куыд фӕзындзысты цардыл? Русланмӕ Руслан йӕхи хъуыды фехъусын кодта. Руслан йӕхи хъуыдытӕ фехъусын кодта ӕрдӕгхъуыдытимӕ ӕз разы нӕ дӕн. Мырхӕссынӕн ахӕм нӕцӕг Руслан раздӕр дӕр нӕ нӕ фарстой, кӕй нӕм сӕрвитой прокурорӕй, кӕй нӕм сӕрвитой ФСБ хицауӕй. Арӕнтӕ хъахъхъӕнӕй тынг нӕ нӕ фарстой раздӕр. Мӕ хъуыддаг йӕ бӕллӕх ууыл нӕй ӕмӕ нӕм кӕй сӕрвитысты мӕ нӕ фӕрсгӕ. Зынгуызӕн раздӕр дӕр нӕ тынг нӕ фарстой, абон дӕр нӕ нӕ фӕрсынц нӕма. Нырма уый дын иу. Дыккаг, ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ мӕнӕ ацы дыууӕмӕ 20 ивддзинады Конституцимӕ бацӕудзысты ӕмӕ райсом райхъал уыдзыстӕм, мӕнӕ нӕ пенситӕ дӕр фӕфылдӕр уыдзысты, нӕ, нӕ мызд дӕр фӕфылдӕр уыдзӕн, не здоровый дӕр цыдӕргъуызон фӕуыдзӕн. Афтӕ дзурӕн дӕр нӕй. Конституци, ну, ӕз ликбез нӕ кӕсын, Конституци основной закъон. Ереусы дыууӕмӕ 20 ивддзинады куы бахӕссӕм, уӕд бӕлвырд уыдонӕн хъуамӕ паддзахад скӕна, райса закъӕттӕ, цӕмӕй уыдон кусой. Райсӕм ма мӕнӕ лӕмбынӕг. Ӕз мӕнӕ мӕхицӕй зонын, куы мын аивынц мӕ индексаци, куы мын нӕ, нӕ раттынц. Куы мӕ тӕрсын кӕнынц первый январӕй десят первый октябрьмӕ, кӕнӕ уыдзӕн, кӕнӕ нӕ уыдзӕн. Фыссынц газетты, мӕн афтӕ уыдысты, Зюганов загъта афтӕ, иннӕтӕ мӕн афтӕ загътой, ӕмӕ та дзы кӕронбӕттӕны мур дӕр ницуал рауайы. Ерясы конституцийы ахӕм хъуыдыдзинад ис, иу хаттӕй къаддӕр индексаци пенситӕ ӕмӕ социальные пособитӕ. Йӕ ӕвзӕрдзинадӕй цы и, ӕз дзы ницы зонын, ничего там плохого не вижу, стӕй дзы ӕвзӕрдзинадӕй дӕр ницы. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ мӕн афтӕ зӕгъынц, адӕм сӕ хорз дӕр нӕ бамбӕрстой. Мӕ ма сӕ кӕд бамбардзыстӕм, цыппармӕй нӕ хӕдзӕртты баддзыстӕм. Рӕстӕг нын бар радта, цӕмӕй алчидӕр телевизормӕ кӕса, газетмӕ кӕса, ахъуыды сыл кӕна, йӕ фӕндон зӕгъа ӕмӕ мӕнӕ дыууын фӕндзӕм июнӕй, уый раст хъуыды у, фыццаг июльмӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ куыд ӕрбацӕуой, уымӕ гӕсгӕ уый хорз, уый раст хъуыды у, раст хъуыды у, цӕмӕй адӕм змӕвӕрд дӕ бон мӕнӕ дӕнцӕгӕн куы рхастон, метры мӕрдӕг мӕ гӕсгӕ, дам, вирус фехӕлы, дыууӕ адӕймаджы куы ныхас кӕной, уӕд фехӕлы, дам. Ӕмӕ цӕмӕй хӕстӕгдӕр ма бацӕуой, уый тыххӕй уымӕн дӕр сплӕнттӕ кодтой, уымӕн дӕр раст фӕнд рахастой. Фӕлӕ хъуыддаг вирусы мидӕг нӕй. Хъуыддаг ис нӕ райсомы царды. Хъуыддаг ис, ӕмӕ уыцы дыууӕмӕ 20 дӕнцӕджы йӕ куы райсӕм ивддзинады нӕ Конституци, уӕдӕй уӕд дзы фылдӕр весатӕ перетягивают, куыд фӕзӕгъынц, уыдон фылдӕр уӕз дӕттынц. Уымӕн ӕмӕ фылдӕр дӕттынц ӕмӕ уыдон ерзы уыцы дыууӕмӕ 20 хъуыддаджы хабары кӕй фидар кӕнӕм Конституци, уыдон у куыдаиккой, дӕ дзурын дӕр цӕмӕ хъуыди. Ӕз ахӕм зӕронд лӕг нӕ дӕн, стӕй партийный кусӕг дӕр нӕ дӕн, ӕрхъуыды ма кӕнут, ай Сталины конституци, ай Хрущевы конституци, Брежневы конституци. Ӕмӕ паддзахад ӕркастысты ӕмӕ загътой, цӕмӕй афтӕ ма зӕгъой Путины конституци у. Ӕрцӕут ма мӕ дӕхӕдӕг зӕгъ, о кӕнӕ нӕ. О кӕнӕ нӕ. Ӕмӕ цӕмӕй дӕ зӕрды кӕд ис нӕ, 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 нӕ зӕгъын, Уӕд ӕрцумӕ дӕхӕдӕг сывӕр. Фӕлӕ та первый июлы куы рцӕуа, мӕ та куы ркӕсӕм 67 70 проценты хо загътой Конституци Ирыстоны, уӕд зӕгъдзысты та, ӕнӕмӕнгӕй та зӕгъдзысты, ӕмӕ сӕ къухты нӕ уыдысты бюллетентӕ ӕмӕ ведомосттӕ. Сослан процентты кой ма кӕна, уӕд зӕгъдзысты банымадтой сӕ рагацау, зӕгъгӕ. Не, процент Уӕртӕ нӕ сыхӕгтӕ та 96, 97 проценты фӕкӕнынц. Мӕ тынг дзӕбӕх цӕрынц. Тамерлан, цы бафӕрсинаг уыдтӕн, мӕнӕ цалынмӕ Руслан ныхӕстӕ кодта, уӕдмӕ мӕхинмӕ уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн. Куы райхъуысти, мӕнӕ Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты, зӕгъгӕ, уыцы хъӕппӕрис, уӕд бирӕтӕ куыд фӕзӕгъынц, сабухтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ нын нӕ бартыл къахӕй бассӕстой, мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ уфтӕ, ӕмӕ куыддӕртӕй мӕнӕ Руслан дӕр уыцы хъуыдыйыл хӕст у, зӕгъгӕ. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕн сӕм афтӕ фӕкасти уыцы адӕммӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ цыфӕнды фарст дӕр куы рахӕссӕм, уӕд дзы вӕййы иутӕ разы сты, иннӕтӕ не сты. Конституцийы фарстатӕ чи сты, уыдон сты уӕлвоз фарстатӕ. Уӕлвоз матери у ӕрмӕг. Ӕмӕ уыцы ӕрмӕгмӕ хӕстӕг адӕм чи сты, уыдон бирӕ нӕ вӕййынц. Размӕ куыд загътон, афтӕ. Мӕ хуымӕтӕг адӕймагӕн цӕмӕй йӕ бартӕ бафхӕрой, кӕннод ма бафхӕрой, уымӕ уыдон ӕввахс не сты, хъыгагӕн. Хъыгагӕн, афтӕ зӕгъдзынӕн. Германы, куыд фехъуыстам ӕрдӕбон Сосланы, инӕларовге уӕддӕр йӕ пенсийыл хъаст кӕны. Кӕмдӕр, дам, дзы фӕцух вӕййы, кӕмдӕр цы вӕййы. Уӕд хуымӕтӕг адӕймаг та ма цы кӕна? Афтӕ нӕу? Мӕ куы йӕ зӕгъӕм, баивтам, зӕгъгӕ, Конституцийы цыдӕр фыст, мӕ уымӕй райсом хуыздӕр райдайдзыстӕм цӕрын. Афтид уымӕй ницы, ницы баивдзӕни. Хъуамӕ цы нормӕ дзы снысан кӕнӕм Конституцийы, ныффидар кӕнӕм, уыдон хъуамӕ цардмӕ парахат кӕнӕм. Мӕ цардмӕ парахат та вӕййы алы бон куыстӕй. Мӕ паддзахадон уӕнгтӕ куы нӕ архайой, мӕ дзы адӕмаккаг бынаты чи бады, уыдон адӕмаккаг куы нӕ уой, уӕд ницы баххуыс уыдзӕн. Кадрон политикӕ фыццаджыдӕр у. Мӕ уырдыгӕй цӕуы. Адӕймаг уӕле куы фӕбады мӕ йӕ куыст дзӕбӕх куы фӕкӕны, уӕд бынӕй хъаст дӕр нӕ кӕндзӕн уыйас. Мӕ дӕ зӕрдӕ нӕ дарыс, Тамерлан, бӕрнон бынӕтты чи бады? Куыд, куыд нӕ зӕгъон, кӕуыл куыд? Ага. Рӕстзӕрдӕ ныхас. Ирӕй афтӕ мбарын, кӕд рӕдиноддӕр мын ӕй зӕгъут, ӕмӕ Конституцийы ивдзинӕдтӕ бахӕссой, ма бахӕссой, уӕддӕр ӕмткӕй адӕмы уавӕрыл уый бынтон нӕ сахаддзӕни? Люда, афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ бынтон ницы баивдзӕн. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, Руслан дӕр кӕмдӕрты рӕстытӕ дзуруид. Уымӕн ӕмӕ йӕ федерализмы фарстатӕ чи сты, уыдон дӕр тынг лӕмбынӕг сӕм кусын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ иу адӕймагӕн йӕ бартӕ чи сты, уыдон хицӕн хабар у. Фӕлӕ ма ис ахӕм бартӕ ӕмӕ коллективон бартӕ кӕй хонӕм, нӕ адӕмыхатты бартӕ, кӕннод республикӕйы бартӕ. Мӕ уыдонмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы. Фӕлӕ комкоммӕ куы дзурӕм, уӕд абон адӕм куыд схъӕлӕс кӕной, уови нӕ, уыдон уыцы ивддзӕгтӕ уымӕй тынг нӕ баивдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн нӕ сахаддзысты уӕддӕр? Зынтӕй, зынтӕй. Уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕг адӕймагӕн, уый размӕ дӕр ӕй загътон, хуымӕтӕг адӕймагӕн уыцы уӕллоз ӕрмӕг чи у, юридикон ӕрмӕг чи у, Конституци кӕй фидар кӕнынц, уый хуымӕтӕг адӕймагӕй дард у. Специалист чи у, чи ӕмбары, мӕнӕ Руслан, Русланӕй куыд лӕмбынӕг кӕсы, чи ӕмбары, уыдон та сты минӕй иу адӕймаг. Уыдоны хъӕлӕстӕ уыцы ппӕт хъӕлӕсгонды гыццыл Дон хиды бынты. Ӕрдӕбон Сослан сдзырдта, зӕгъгӕ, хъӕлӕс кӕныны уавӕрты тыххӕй, цӕмӕй дӕсӕй ацӕуй тыххӕй дзы сӕрмагонд мадзӕлттӕ сараздзысты. Махмӕ йӕ ныртӕккӕ видеоӕрмӕг нӕ республикӕйы сӕйраг ӕвзарӕн къамисы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг нын радзырдта, цы хуызы цӕудзысты ӕмӕ дзы цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн сӕрмагондӕй пандемийӕйы тыххӕй. Уымӕ байхъусӕм, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Ӕппӕт Уӕрӕсейы Конституцийы хъӕлӕсгӕнӕн бон уыдзӕни фыццӕгӕм июлы. Ног низы фӕзынды тыххӕй Центрон ӕвзарон къамис сцӕттӕ кодта сӕрмагонд документ. Уымӕ гӕсгӕ фӕзынд ивддзинад. Адӕмӕн хъӕлӕскӕнын бар уыдзӕни ӕнӕхъӕн къуырийы бӕрц. Ӕрмӕст ӕвзарӕн хайады нӕ, фӕлӕ уынгты дӕр, хӕдзӕртты раз, кӕртты. Ӕмӕ цыбыр ныхасӕй ӕвзарӕн кусджытӕ, ӕвзарӕн къамисы кусджытӕ ӕрбацӕудзысты, чи сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, хъӕлӕс кӕй фӕнды схъӕлӕс кӕнын, уыдонмӕ. Уымӕй уӕлдай дӕр ма ӕвзарӕн къамисты лӕвар дӕтдзысты хи бахъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ, къухтӕ ӕмӕ цӕсгом ӕхгӕнӕн дарӕс. стӕй ӕдзух кӕндзысты дезинфекци. Цӕмӕй хъӕлӕсгӕнджытӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг ма цӕуой, уый тыххӕй ӕвзарӕн къамисы кусджытӕ сӕвӕрдтой нысантӕ. Ӕвзарӕн къамисы уыдзӕнис иу бахизӕн дуар, иннӕ та рахизӕн дуар. Бахцӕуӕнтӕ уыдзысты дихгонд, цӕмӕй хъӕлӕсгӕнджытӕ кӕрӕдзимӕ къаддӕр ӕмбӕлой, уый тыххӕй. Афтӕмӕй хъӕлӕсгӕнӕн бонмӕ иу адӕймаг хъуамӕ 15 минуты фылдӕр ма уа ӕвзарӕн хайады. Иу сахаты дӕргъы ӕрмӕстдӕр дӕс адӕймагы куыд ахӕццӕ уой, куыд схъӕлӕс кӕной, хъуамӕ афтӕ уа. Ерма дзы иу ахӕм хицӕндзинад дӕр уыди, ӕмӕ зӕгъынц, ӕвзарӕн хайӕдтӕ уыдзысты уынджы, цӕмӕй агъуысты ма уой бӕстыхайы ӕмӕ дзы сыгъдӕг уӕлдӕф фылдӕр уа. Фӕлӕ цымӕ Ерусы хъуыддаг ууыл нӕ сахаддзӕни ӕмӕ дзы цавӕрдӕр нӕзакъон митӕ ӕнцондӕр акӕнӕн уыдзӕни? Руслан куыд дӕм кӕсы? Чидӕр фӕстӕты бауади куыддӕр, фӕивта, цы йӕ фӕнды, уый акодта. Нӕзакъон хабӕрттӕ уӕвынӕй тӕссаг дзы фылдӕр нӕу? Людмила, дӕ бон Сослан дортты кой кодта. Иударӕй дӕм бацу, дам иннӕмӕй рацу. Фӕлӕ уый у, уый дорттӕ у, тӕккӕ ма дортты тыххӕй дӕр зӕгъдзыстӕм, къамтӕ нӕм и. Фӕлӕ дам дзы ӕдде уыдзысты, ома уынджы конд, ахӕм фадат дӕр дзы уыдзӕни. Уый ӕппӕт хабӕрттӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ радзырдта. Иблис чи уа, уый кӕмфӕнды дӕр ссардзӕн йӕхицӕн йӕ йӕ митӕн, уӕдӕ йӕ митӕ акӕнынӕн фадат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн нӕ фӕндид, цӕмӕй ахӕм фадӕттӕ искӕмӕн радтой ӕмӕ уый тыххӕй ам республикӕйы цы куыст чи кӕны, уӕлдайдӕр адӕймаджы бартӕ чи хъахъхъӕны, уыдон дӕр мӕнӕ ӕххӕстбарджын дӕр адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын. Уыдон хъуамӕ ӕвӕццӕгӕн лӕмбынӕг ӕркӕсой, цӕмӕй уый ӕнӕмӕнг адӕймаджы бартӕ хӕлд цӕуынц ӕмӕ сыл хъуамӕ бакусой, цӕмӕй ахӕм уавӕр, уавӕрмӕ ма ӕрцӕуа хабар. На уый Зилын куы бахъӕуа Тамерлан, уӕд ын къуыри нӕ, фӕлӕ мӕй дӕр не сфаг уыдзӕн иппӕт ӕвзарӕн хайӕдтыл зилынӕн. Тамерлан, дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дортты ӕмӕ иннӕ хабӕртты тыххӕй ис нӕм сӕрмагонд къамтӕ, видеоӕрмӕг у уый дӕр. Нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын ӕй равдисой, уый дӕр. Уым та зыны ӕмӕ къамисы ӕвзарӕн хайӕдты куыд арӕзт уыдзысты ӕмӕ куыд, о, куыд цӕудзысты уыцы мадзӕлттӕ ӕппӕт йе уыдон. Ис дзы мӕнӕ урсагау стрелкӕтӕ кӕй хонынц, мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ уынут, йӕ афтӕ бацӕуӕн уыдзӕни, адӕмӕн куыд бацӕуын хъӕуы, цӕмӕй къаддӕр ӕмбӕлой кӕрӕдзиуыл, йӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр дзы уыдзӕни. Ай мӕнӕ у ахуыргӕнӕн агъуыст ӕмӕ йӕ ӕмбарын кӕнынц адӕмӕн дзурынц, ӕвзӕрстытӕ куыд цӕудзысты, йӕ уый тыххӕй. Стыр цӕй кой кодта, цӕмӕй къухтӕ чъизи йӕ ма рахӕсс-бахӕсс кӕной, уый тыххӕй дӕр дзы алыхуызон ӕрмӕджытӕ. Иу ахӕм хъуыддаджы тыххӕй дӕр ма нын радзырдтой ӕвзарын къамисы уӕнгтӕ. Зӕгъӕм, развӕгълау схъӕлӕс кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн бар уыдзӕни сӕрмагонд курдиат ныффыссын кӕнӕ ӕвзарӕн къамисмӕ, территориалон хайадмӕ, кӕнӕ та интернеты фӕрцы бирӕ фадатджын центртӕм дӕр ныффыссӕн уыдзӕни. Мӕ сӕм адӕм ӕрбацӕудзысты сӕ фатертӕм, ортӕ цы дзаумӕттӕ дзы уыди, уыдон дзӕкъулы сывӕргӕйӕ сауынддзысты, адӕймагмӕ бадзурдзысты, ӕрбацыдысты цӕттӕ дӕр схъӕлӕс кӕнынмӕ, ӕмӕ адӕм кӕрӕдзи нӕ уынгӕйӕ, иутӕ ӕвзарын къамисы уӕнгтӕ, иннӕтӕ та хъӕлӕсгӕнджытӕ кӕрӕдзи нӕ уынгӕйӕ сӕ хъӕлӕс ратдзысты, афтӕ та сӕ фӕстӕмӕ бавӕрдзысты бюллетеньтӕ, ӕрцауынддзысты йӕ, ӕмӕ афтӕмӕй кӕрӕдзи ковидӕй хъахъхъӕнгӕйӕ сӕ хъӕлӕстӕ ратдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хатт уыцы хъуыддӕгтӕ базоныны тыххӕй дӕр адӕм мӕнмӕ гӕсгӕ ныххӕррӕтт кӕндзысты ӕппӕт уыцы ногдзинӕдтӕ феныны тыххӕй. Стӕй йӕ къуырийӕ цӕмӕн бахъуыди адӕргъвӕтин кӕнын уыцы хъӕлӕс кӕныны хабар? Ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй кӕрӕдзийыл ма ӕмбӕлой адӕм. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй. Къаддӕр. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ма Уӕрӕсейы посты дӕр уыцы хъуыддаджы фӕуӕнг кодтой ӕмӕ уый дӕр уый уылты дӕр уыдзӕнис цавӕрдӕр хъӕлӕсты раттын. Нӕма сӕ зонын, нӕма сӕм ӕркастӕн. Нӕма сӕм ӕркастӕн. Бӕлвырд домӕнтӕ дзы ӕмӕ сӕ адӕм дӕр куы базониккой, уӕд хорз уаид, уый тыххӕй уӕ кӕсын хъӕуы нӕ телеуынынадмӕ, уым бӕлвырд хабӕрттӕ дӕр ма хъусын кӕндзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Зӕгъӕм, бон 100 адӕймагӕй фылдӕр хъуамӕ ма балӕггад кӕной, афтӕ куыддӕртӕ уыди. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын дзурдзысты нӕ информацион службӕйы. Ныр та уал цы, реклама? О, худӕгай, реклама. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг цаутӕ адӕм» ӕмӕ нӕ ныхасы сӕр у Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны хъуыддаг. Не студийы уазджытимӕ иуыл ныхас кӕнӕм. Мӕм иу фарст фӕзындис Тамерлан дӕумӕ, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ахӕм фӕтк ма искуы ӕндӕр бӕстӕты уыди ӕмӕ Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахастой, стӕй кӕд уыди, уӕд куыд цыдис, уый дӕр хъӕлӕс кӕныны хуызы? Мӕ гӕсгӕ Конституци кӕм снысан кӕнынц, кӕм ныффидар кӕнынц, уым гыццылгай-гыццылгай цыдӕр ивддзӕгтӕ фӕхӕссынц. Фыццаг конституцитӕй райдайӕм ӕртӕккӕ мӕнӕ ног конституцитӕ чи, ног паддзахадтӕ чи, уыдон дӕр сӕ баивынц. Уӕдӕ адӕймаг цы нӕ фыссы, уым рӕдыдтытӕ дӕр вӕййы. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ӕртӕккӕ цы конституцийӕ цӕрӕм, уый уымӕн йӕ потенциал фӕци, зӕгъгӕ, нӕ? Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр фарстатӕ фӕзындис мӕ сӕ баивын бахъуыдис, мӕнӕ кӕй рахастой хъӕлӕс кӕнынмӕ. Мӕ ӕппӕт дунейы паддзахадтӕ дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, алкуыдӕр сӕ ивынц, нӕ йӕ зондзӕн, уый комкоммӕ специалистты бафӕрсын хъӕуы. Уыцы конституцитӕ, фӕсарӕйнаг паддзахадты конституцитӕм чи кӕсы лӕмбынӕгдӕр уыдоны, фӕлӕ ис ахӕм специалисттӕ дӕр. Фӕлӕ Германы зӕронд конституцитӕй чи кӕй райсӕм, Амырыкы конституци, уым дӕр фараст видӕс поправкӕ сты ныры онг, фӕлӕ уый цал азмӕ уыди. Ӕмӕ ис бӕлвырд закъонадон бындур Тамерлан уымӕн, цӕмӕй йе афӕдз иу хатт, йе фондз азы иу хатт, йе 20 азы иу хатт, зӕгъгӕ, конституци баивын, ӕви ӕрмӕстдӕр куы бахъӕуы, уӕд? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгӕр аргъдӕр и цӕмӕ хъӕуы ивын. Бирӕтӕ дзы ӕртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн ныууадзин, фӕлӕ уыдонмӕ уый размӕ куыд загътон, афтӕ уыдонмӕ ӕркастӕй нӕ цард ӕвзӕр уый тыххӕй нӕу. Бирӕ цыдӕр фарстатӕй нӕ цард хуыздӕр фӕхуыздӕр кӕнынмӕ нӕ, ӕнӕ конституци баивгӕ дӕр. Фӕлӕ хицауад бауынаффӕ кодтой, загътой, уым мӕнӕ хъыгдарынц, цӕмӕдӕрты хъыгдарынц, ӕвӕццӕгӕн. Бамбӕрстон дӕ. Фӕлӕ ма мӕ цы зӕгъын фӕнды? Зӕгъӕм, мӕнӕ Сослан, дӕу куы райсӕм, уӕд ды Конституцийы ивддзинӕдтыл разы дӕ, уый бамбӕрстон, фӕлӕ уыдонӕй уӕлдай кӕй кой кӕныс, уыдонӕй уӕлдай ма дзы дӕхӕдӕг дӕхи бардынӕй куы бакодтаиккой, исты ма дзы бафтыдтаис ӕви дзы аппӕрстаис, мӕнӕ цы ивддзинӕдты кой кӕнӕм, уыдонӕй? Ну, цыдӕртӕ дзы аппӕрстаин, цыдӕртӕ ма йӕм бафтыдтаин, фӕлӕ ӕртӕккӕ уыцы дзуӕппытӕн, фарстайӕн дзуӕппытӕ тынг зын зӕгъӕн, уымӕн ӕмӕ Конституци уый писмо нӕу армийӕ, Конституци уый мӕнӕ фынджы уӕлхъус ракув, ахӕм теттӕ нӕ, ууыл лӕмбынӕг кусын хъӕуы. Мӕм лӕмбынӕг куы нӕ бакусай, уӕд, уӕд дзы ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзынӕ. Мӕнӕ Германӕ кӕй бафарстат, Тамерланимӕ кӕй ныхас кодтат, уымӕ гӕсгӕ Цард, ӕвӕццӕгӕн, йӕ домӕнтӕ кӕны. Ӕндӕр афтӕ мӕнӕ куы зӕгъӕм, кӕйдӕр сӕрмӕ ӕрцыди цыдӕр хъуыдымӕ, мӕнӕ ӕрбацыди, мӕ ӕз дӕр бафыссон. Кӕддӕр-уӕддӕр нын бар радтой нӕхицӕн адӕмӕн, если ӕргомӕй куы зӕгъӕм, уӕд нын нӕхицӕн адӕмӕн бар радтой, о кӕнӕ нӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ ацы фарстайӕн. Мах мӕнӕ ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг дӕн ӕз, мӕ уым бирӕ хӕттыты ӕрӕмбырд стӕм, бирӕ хӕттыты. Мӕнӕ Тамерлан куы дзырдта, уӕд ӕз ахӕм зонд мӕм сывзӕрди. Нӕ сӕм ӕцӕгдӕр, ӕцӕгдӕр, цӕмӕй йӕ уыцы ивддзинӕдтӕ адӕммӕ бахъарой мӕ сӕ бамбарой, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, конечный итог, результат, уый тыххӕй рӕстӕг дӕр цыбыр уыди, раст зӕгъын хъӕуы. Цыбыр уыди, йе цӕмӕн афтӕ сцыбыр кодтой, уый нӕ зонын. Фӕлӕ махмӕ дӕр уӕртӕ общественный палатӕйы куы уыдыстӕм, уым дӕр бирӕтӕ сразы сты, бирӕтӕ сӕ хъуыдытӕ бахастой. Ер бӕлвырдӕй куы райсӕм, уӕд махӕн общественный палатӕйы мах мӕнӕ хӕсты Фыдыбӕстӕйы хӕсты цы адӕм фесгуыхти, уыдоны хъайтардзинад ныффидар кӕнӕм. Бирӕтӕ уыдысты ныхмӕ, бирӕтӕ загътой гъо, фӕлӕ абон мӕнӕ не ппӕт дӕр уынӕм, цы уавӕр и нӕ паддзахад, уый. Алырдыгӕй йӕм лӕбурынц, мах кой кӕнгӕ дӕр ничи кӕны. Мах иногда иуӕй-иу хатт афтӕ дӕр цымӕ хӕсты уыдысты Уӕрӕсейы адӕм, афтӕ дӕр Бахатыр кӕн, куыд бахъахъхъӕндзӕни мах Конституци нӕ историйы, кӕд ма ныхилгӕ кӕнынц, зӕгъӕм, иннӕ бӕстӕтӕй, уыдонӕн сӕхи закъӕттӕ ӕмӕ сӕхи Конституци. Ӕмӕ нӕм Людӕ, уый тыххӕй хъуамӕ цӕмӕй нӕм ма хилой, уый тыххӕй хъуамӕ мах нӕ сӕрмагонд закъон хъуамӕ ныффидар кӕнӕм, что махмӕ авдымӕ 20 миллион адӕймаджы сӕ саз радтой, цӕмӕй махмӕ сабырдзинад нӕ, фӕлӕ ма нӕхъӕн Уӕрӕсейы зӕххы къорийыл дӕр сабырдзинад уа. 27 миллионов. Уый дын иу. Дыккаг, мӕнӕ ма нарӕнтӕм кӕсут. Райсӕм Дамаскы, райсӕм ӕртӕккӕ Курильские острова, иннӕтӕ иууылдӕр райсут. Ерортӕ Эстонийы Ардонский районӕй къаддӕр. Лӕбуры нӕ зӕххытӕй нын риут нын мӕнӕн нӕ зӕхх. Ерьодон, феудон фыст куы рцӕуой сӕрмагонд закъоны, что границы священной незыблемы, не, не, не подлежат изменению, куыд фӕзӕгъынц, уӕд уыдон дӕр кӕд ныхъхъус уаиккой. Ӕмӕ нӕ Конституци не просто нӕхицӕн исӕм, уыцы Конституци международные суды тоже будут смотреть мӕ сӕ ахуыр кӕндзысты мӕ дзы райсдзысты. Раст уырты ма бакӕсут ер кӕм нын сты Норвегии золото Сарматов. Раз Крым пришел к нам и приостановили золото Сарматов. Ереуи хъуамӕ... Скифов кӕд? Скифов, не Сарматов, Скифов, да, Скифов. Ере ахӕм хабӕрттӕ уый лыстӕг дӕнцӕг у, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ дзы цӕмӕ хӕссӕм. Цард, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уавӕртӕ радта, цард, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдомдта дарддӕр дӕр куыд цӕуӕм. Ер мӕнӕ бахатыр кӕнут, сӕ сӕт фӕкалдтой бирӕтӕ Терешковайыл. Да? Абну, которая, кӕцы рацыди ме йӕ хъуыдыдзинад загъта, ӕмӕ мӕнӕ паддзахадӕн афтӕ, на самом деле уыдзӕн нӕм ӕндӕр конституци. Путин цӕудзӕни фӕндзӕм хатт президентӕй нӕ цӕудзӕн, это, фӕлӕ абон дзы фӕсарӕнты адӕм кӕй тӕрсынц, кӕй тӕрсынц, уый уже бирӕ хъайтардзинад у. Иугӕр мӕнӕ фӕсарӕйнаг знӕгтӕ агурӕм ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ, уӕд ма мӕ фӕнды Руслан дӕу бафӕрсын. Мӕнӕ мӕ цӕстыл куы ахастон уыцы ивддзинӕдтӕм, уӕд дзы иу хъуыддагмӕ уӕлдай лӕмбынӕг мӕ зӕрдӕ фӕкъӕпп кодта, куыд фӕзӕгъынц, ома, дам, Уӕрӕсейы Конституци нырӕй фӕстӕмӕ уыдзӕнис ӕппӕтдунеон барадӕй дӕр бӕрзонддӕр паддзахадӕн йӕхи. Ӕмӕ уый куыд ӕмбаргӕ у? Иугӕр мӕнӕ знӕгтӕ арӕх кӕнынц, иу нӕм иуырдыгӕй лӕбуры, аннӕ нӕм иннӕрдыгӕй лӕбуры, махӕн дӕр зӕххы хӕйттӕ, ӕндӕр ахӕмтӕ цыдӕртӕ. Уый нӕ ноджы тынгдӕр нӕ сызнӕт кӕндзӕнис ӕгас дунейы цӕсты, стӕй ӕндӕр паддзахӕдты та махмӕ. Мӕнгард дунейы кӕй цӕрӕм, уый нӕ фыдӕлтӕй баззад. Ӕмӕ иугӕр афтӕ зӕгъӕм, ӕппӕтдунеон закъӕттӕ уыдзысты дӕлдӕр Уӕрӕсейы закъонӕй, уӕд афтӕ зӕгъын хъӕуы. Конституци йӕ фынддӕсӕм статьяйы афтӕ фыст ис, ӕмӕ, дам, ома адӕйма нӕхи закъӕттӕ чи дунейы закъӕттӕ уыдзысты, нӕхи закъӕттӕй уӕлдӕр ӕвӕрд, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ та ӕрхъуыды кодтой, цӕмӕй уыцы статья ивинаг ма фӕуа, уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой ног ивддзинад. Ома, дам, кӕд мыййаг Уӕрӕсе цы ӕппӕтдунеон договор ратифицировать кодта Уӕрӕсейы, уый Уӕрӕсейы фӕндимӕ баст нӕ цӕуы, ома Уӕрӕсейӕн исты зиан хӕссы, исты фыдбылыз хӕссы, уӕд Уӕрӕсейӕн йӕ бон уымӕй ма ххӕст кӕна. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ зӕгъӕм, кӕд мыййаг исты хуымӕтӕг адӕймаг ацӕуа мӕ фӕсарӕнты судмӕ балӕвӕра тӕрхондонмӕ йӕ хабар, цӕмӕй йын уым йӕ хабар равзарой, зӕгъгӕ, лӕмбынӕг, мӕ мыййаг уыцы тӕрхон Уӕрӕсейы зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, уӕд ам ӕххӕстгонд нал цӕудзӕни. Ныронг та ӕххӕст цыди. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕртӕккӕ Конституцимӕ цы ивдзинӕдтӕ хӕссынц, уыдонмӕ гӕсгӕ Конституцион тӕрхондоны, ӕппӕт Уӕрӕсейы Конституцион тӕрхондоны цы тӕрхонгӕнджытӕ ис, уыдон, уыдоны нымӕц уыдзӕни къаддӕр. Кӕд ныронг уыдысты 19, уӕд ныр та уыдзысты 11. Уымӕй уӕлдай зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ мыййаг Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕгӕн, нӕ президентӕн исты тӕрхонгӕнӕг йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, ӕз куыд хуымӕтӕг адӕймаг афтӕ дзурын, йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, зӕгъгӕ, уӕд йӕ бон у мӕ йӕ куыстӕй сиса ӕмӕ тӕрхонгӕнӕг нал уыдзӕн. Йӕ ныр ыл дарддӕр хъуамӕ алы адӕймаг дӕр лӕмбынӕг ахъуыды кӕна, уыцы дыууӕ хабары кӕрӕдзимӕ баст сты ӕви нӕ. Уӕ ныхасмӕ ма мӕ фӕнды бафтауын иу хабар. Мах ӕртӕккӕ дзырдтам, ивдзинӕдты кой кодтам Конституцимӕ. Фӕлӕ уый нӕ загъта, ӕмӕ ВЦИОМ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр адӕмы фарста, Конституци зонут ӕви нӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ 10 ӕмӕ 63 процентӕй фылдӕр адӕм загътой, Конституци кӕй никуы бакастысты, уый. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ мӕнӕ нӕ цардыл райсом нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн, уый дӕр абон дӕргъы дӕр сымах дӕр дзырдтат, ӕмӕ мӕнӕ хуынд адӕм дӕр загътой. Нӕ цардыл, чи зоны, фӕбӕрӕг уыдзӕн, хуымӕтӕг лӕгӕн нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн, кӕнӕ дӕ азы фӕстӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн. Уый иу хатт ма сфидар кодта мӕнӕн мӕ хъуыды, ӕмӕ адӕм кӕй сӕнӕуӕндаг сты закъоныл ӕмӕ паддзахадыл. Мах куы уырнид, ӕцӕгӕйдӕр закъоны тых, Мах куы уырнид ӕмӕ мӕгуыр лӕгыл дур хӕрдмӕ кӕй нӕ тулы, зӕгъгӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн Фӕлӕ йыл ныццӕвӕн ис? Фӕлӕ йыл ныццӕвӕн ис, зӕгъгӕ, зӕгъыс, фӕлӕ ахӕм бар кӕй никӕмӕ лӕвӕрд ис, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ахӕм хъуыды махмӕ нӕ фӕзындаид, фӕлӕ загътаиккам, ой, ӕнӕмӕнг адӕймаджы цардыл фӕбӕрӕг уыдзӕн, уӕлдайдӕр мӕнӕ ам Ирыстоны чи цӕры, уыдоны цардыл, ӕмӕ йӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Мӕн куыд Ирыстоны цӕрӕг, макӕй зӕрдӕ мыл фӕхудӕд, кӕд Ирыстоны ӕппыныдзух нӕ цӕрын, фӕсарӕнты цӕрын, Уӕрӕсейы цӕрын, уӕддӕр йӕм райгуырӕн бӕстӕ у. Ирон, ирон лӕджы ном хӕссын. Мӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны паддзахадмӕ уа фылдӕр бартӕ, цӕмӕй нӕ паддзахад уа тыхджын, цӕмӕй нӕ паддзахады ныхас адӕмы, адӕмы уырна. Ӕмӕ уӕд Ирыстоны цард уыдзӕни рӕсугъд, аив. Фӕсарӕнты адӕм сӕ цардӕй разы куыд сты, махӕн дӕр не мзӕххонтӕ уыдзысты афтӕ сӕ цардӕй разы. Тамерлан, мӕнӕ Руслан цы загъта, стӕй йӕ мӕхӕдӕг цӕмӕй фарстон, уый фӕдыл мӕ фӕнды дӕ хъуыды дӕр фехъусын. Мыййаг, мӕнӕ иугӕр ӕппӕтдунеон барад мах Уӕрӕсейы Конституцийы сӕрты ахиздзӕни, нӕ, раст нӕ зӕгъын, нӕ Конституци уыдзӕни ӕппӕтдунеон барады сӕрты кӕсдзӕн, уӕд ёсы ран нӕй, мыййаг, адӕймаджы барты къуындӕгдзинад дзы нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн? Ома, зӕгъӕм, мӕнӕ Людӕйӕн, мӕнӕн нал ис фадат. Мӕхи хъуыды мын иу цы хабӕрттӕн. Дӕ хорзӕх. Ӕз куыд уыди, афтӕ ныууагътаин раст фӕлӕ мӕ ныртӕккӕ фынддӕсӕм статьяйы кой кӕнын. Фынддӕсӕм статьяйӕн йӕ ӕртыккаг хай. Бадзырдты кӕй бафыссы Уӕрӕсе ӕндӕр паддзахадтимӕ, кӕннод ӕндӕр ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадтимӕ, нӕ? Уыцы бадзырдты цӕмӕй ныффидар уой махмӕ, Уӕрӕсейы, уый тыххӕй хъуамӕ рахӕссой федералон закъон, цыфӕнды хуызы дӕр. Бафыстой, президент бафыста, йӕ къух бафыста уыцы бадзырдыл, нӕ? Уый фӕстӕ арвитынц ӕмӕ сфидар кӕнынц федералон закъонӕй. Мӕ уымӕй фӕстӕмӕ йӕ тых рацӕуы. Ерӕй куыдфӕнды дӕр куы нымайӕм, нӕ, уӕддӕр федералон закъон кусы. Йӕ кӕрон федералон закъонмӕ цӕуы. Мӕ йӕ ӕртӕккӕ куыд снысан кодтой, рафысдзыстӕм ӕй, зӕгъгӕ, ма афтӕ уыдзӕни, кӕннод мӕ ныртӕккӕ куыд фыст афтӕ уыдзӕни. Бирӕ уӕлдай дзы нӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕнды йӕ комкоммӕ уыцы бадзырды нормӕтӕм гӕсгӕ фыссӕм. Фӕнды та йӕ федералон закъонмӕ гӕсгӕ фыссӕм. Зӕгъӕм, мын ацы федералон закъонмӕ кӕсут, ме уымӕй пайда кӕнут. Уый тыххӕй ма федералон закъон снысан кӕн уыцы бадзырд. Фӕд-фӕдыл цӕуынц. Мӕ сӕ нӕ дих кӕндзыстӕм тӕккӕ дӕр. Йӕ ӕгъдау афтӕ у, йӕ фӕтк. Ер цы ивддзӕгтӕ рахастой, мӕнӕ тӕрхондӕтты хабӕртты фӕдыл, уымӕ та уыдонӕн та ис конвенцитӕ. Кӕннод Уӕрӕсейы Федераци бацӕуы ӕмӕ бафыссы уыцы бадзырдтӕ ӕмӕ уыцы конвенцитӕм бацӕуы, ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ федералон закъонӕй сфидар кӕнынц. Кӕннод та та нӕ бацӕуы. Ис ахӕм конвенцитӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы дзы бахызтис, фӕлӕ нырма ратификацигонд не рцыдысты. Мӕнӕ ма кусынц. Бирӕ къӕпхӕнтӕ дзы и. Мӕ паддзахадӕн йӕ бон у афтӕ мӕ бафыста ӕмӕ иу къӕпхӕн ацыдис, мӕ 20 азы уӕвы ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Никуыдӕм тагъд кӕны. Мӕ уымӕй мах афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ конституцион тӕрхондон чи у Уӕрӕсейы Федерацийы, уый куы рахӕсса, мӕнӕ цыдӕр бадзырд конституцийы ныхмӕ цӕуы, уыцы бадзырд никуы кусдзӕни, ӕртӕккӕ дӕр. Гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ йын абон йӕ проекттӕм кӕсы лӕмбынӕг. Проект куы фӕфыссынц, уӕд ӕй йӕ бон барвитын ӕмӕ зӕгъ, мӕнӕ ма йӕм кӕсут. Ай конституцийы ныхмӕ дзуры ӕви нӕ дзуры. Мӕ уыцы Руслан раст загъта, уыцы статья цӕмӕй ма аивай, фыддӕсӕм статьяйӕн йӕ ӕртыккаг хай, уый тыххӕй дзы ахӕм бафтыдтой. Ӕндӕр ран дзы бафтыдтой гыццыл ныхас. Мӕ Тынг бирӕ уӕлдай дзы нӕ уыдзӕни. Афтӕмӕй йын ӕй зӕгъдзӕн, цӕмӕй йӕ макӕмӕ хъыг макӕмӕ фӕкӕса. Мӕнӕ цы ивддзӕгтӕ дзы ӕртӕккӕ цы хъӕппӕрисимӕ рацыдысты хицауадмӕ, цы ивддзӕгтӕ хӕссынц, уыдоны хсӕн ис политикон къӕпп. Афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Политикон, политикон къӕпп. Сӕ сӕйраг хъуыды кӕцы уыди, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, цы хабӕрттӕ дзы у, ӕрдӕбон дӕр дзы сӕ кой акодтам. Иннӕтӕ та мӕнӕ Людӕн йӕ къухдарӕныл сыгъзӕрин куыд вӕййы ӕмӕ дур куыд вӕййы, уыцы дур йӕ къапп у. Иннӕ та сыгъзӕрин. Уыцы сыгъзӕрин та цӕмӕй аивдӕр уа, уыцы политикон къапп, уый тыххӕй сӕ бафтыдтой. Ӕнӕуи куы йӕ ивай, ӕмӕ куы хъуыды кӕнай Конституцийы исты ма дзы баивӕм ӕмӕ ма дзы исты бафтауын, уӕд дзы иу дӕс азы дӕр цы баддзыстӕм ӕмӕ дзы фтаудзыстӕм ӕмӕ фтаудзыстӕм. Кӕрон дзы нӕ уыдзӕни. Бӕрцы ахӕм, цӕмӕй йӕ скӕнӕм, мӕнӕ бӕрцы сывӕрӕм, никуы дзы скӕндзыстӕм уыцы бӕрц. Ӕрдзы айразмӕ бафарстай, цы ма дам дзы байвис. Ӕз дзы байвин ӕртындӕсӕм статья идеологи хабӕрттӕ кӕм и, нӕ? Ой, айразмӕ дӕр ныхас кодтам, мӕнӕ ацы студийы знон уыди, мӕ идеологон хабӕрттӕ статьяты дӕр ма фыстам, йӕ рӕстӕджы конституцион тӕрхондон дӕр куыстам, ӕмӕ уӕд бирӕ фӕкой кодтам уыцы статьяйы кой. Идеологон ӕгъдау дзы нӕй, паддзахадон идеологи нӕм нӕй. Мӕн комкоммӕ куы бафарсай, бафарсай, уӕд зӕгъдзынӕн, мӕнӕн уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Фӕлӕ уый цӕмӕй раивай, уый тыххӕй хъӕуы Конституци ӕнӕхъӕнӕй ногӕй раивын. Ӕмӕ йын уымӕн гӕнӕн нӕй. Бирӕ фарстытӕ дзы. Дӕр зӕгъинаг уыдтӕ? О, бафӕрсинаг уыдтӕн, нӕ уый идеологийы фарст дӕр тынг цымыдисаг у. Хъуыдыйаг, ӕвӕццӕгӕн, хицӕн ныхасы аккаг у. Фӕлӕ ӕрдӕбон Руслан афтӕ загътай ды, ӕмӕ ӕрфарст сарӕзтой, зӕгъгӕ ма куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй адӕм Конституци хорз нӕ зонынц. Уыимӕ ма фӕсарӕнты дӕр кус, мӕ уым дӕр адӕмимӕ ӕмбӕлыс, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зондахаст сын зоныс, уыныс. Абаргӕйӕ, уым адӕм та куыд сты? Закъӕттӕм, сӕ бартӕм сӕ хъус дарынц уӕрӕсейӕгтимӕ баргӕйӕ, ӕмӕ сӕ уавӕр уымӕй хуыздӕр у, ӕвзӕрдӕр. Хорз нӕ зонынц, нӕ, фӕлӕ ӕппындӕр дӕр нӕ зонынц. Махӕй ма ӕвзӕрдӕр. Ома мӕнӕ нӕ Уӕрӕсейы кой кӕнын. Афтӕ загътай, ома хорз нӕ зонынц Конституци. Ӕртӕккӕ мӕнӕ уынгмӕ рацӕудзыстӕм мӕ исты хуымӕтӕг лӕджы бафӕрсдзыстӕм Конституци искуы федтай дӕ цӕсты кӕронӕй дӕр хъуыды дӕр никуы ркӕндзӕн. Уынгӕ дӕр ӕй нӕ фӕкодта, мӕ кӕсгӕ дӕр никуы бакодта. Ер фӕсарӕнты адӕм та фылдӕр, зӕгъӕм, мӕнӕн мӕнӕ адӕймаджы бартӕ ӕппӕтӕй хуыздӕр кӕм ӕххӕст кӕнынц, ахӕм бӕстӕтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуынц. Уым удӕнцой вӕййы, уырдӕм куы ацӕуын, уӕд дзы дыууӕ боны куы фӕуон, уӕддӕр мын уый стыр удӕнцой хӕссы, цыдӕр ног хъуыдытӕ мӕм фӕзыны, ӕмӕ мӕнӕ иу мӕгуыр дӕрзӕг лӕппу нӕ вӕййы, хохаг сахармӕ чи рхӕццӕ вӕййы ӕмӕ фӕнды йӕ бӕргӕ хохы дӕр дзул царвимӕ куы хӕрид, зӕгъгӕ, фӕлӕ йын уыйбӕрц фадӕттӕ нӕ ис дӕр уӕййау, фӕкӕсынц сын сӕ цардмӕ ӕмӕ мӕн дӕр фӕфӕнды ам Ирыс мӕнӕн дӕр мӕ райгуырӕн бӕстӕйы афтӕ куы цӕрид, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, Швейцари. Мӕнӕн ёй мӕ цӕстытыл дӕр никуы ауайдзӕн, мӕ уым адӕм сӕ бартӕ нӕ зонынц, сӕ конституци нӕ зонынц. Испани, Итали, афтӕ сӕ се ппӕт дӕр нымайдзынӕн, ӕппӕтӕй фылдӕр рӕстӕг кӕм вӕййын, уыцы бӕстӕтӕ, кӕм кусын, ӕппынӕдзух. Уымӕн уӕвӕн нӕй, ӕмӕ уым адӕймаг конституци ма зона. Ууыл стыр куыст цӕуы, цӕмӕй адӕм уой ахуыргонд, цӕмӕй адӕм сӕ бартӕ зоной. Скъоладзаутӕн дӕр ӕй ӕмбарын кӕнынц, конституци цы у, сӕ бартӕ цы сты, стӕй сыл цы хӕстӕ ӕвӕрд и паддзахады, уый. Махмӕ та уыцы куыст нӕ цӕуы ӕмӕ нӕ адӕм, мӕнӕ адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын асайын мӕн мӕ ныхас нӕ фӕсайдзынӕн. Ӕмӕ мӕ кӕд раст нӕ дӕн, уӕд мӕ ды сраст кӕндзынӕ. Ӕппынӕдзух адӕм цӕуынц ӕмӕ сӕ бартӕ зонынц ӕви нӕ. Сӕ фылдӕр хай цы хъӕстытӕ ӕрвитынц аппаратмӕ, уыдон сӕ фылдӕр хай баст вӕййы сӕ бартӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕ кӕй нӕ зонынц, уыимӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ та адӕм адӕмы ӕрфарстой, уыцы ивдзинӕдтӕ уӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕви нӕ, разы стут ӕви нӕ, ӕмӕ сын цы мбарынц. Ӕмӕ ууыл та хъуамӕ бакусӕм мӕнӕ мах. Чи зоны, ахуыр чи фӕкодта, уал азы, юристтӕ, уыдон хъуамӕ ӕркусой, мах ахуыргонд адӕмыл нымад стӕм ӕмӕ адӕмӕн бамбарын кӕнӕм, уыцы ивддзинӕдтӕ сӕ цардыл фӕбӕрӕг уыдзысты ӕви нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕбӕрӕг уыдзысты. Руслан, иу хъуыддагмӕ. Иугӕр Ирыстоны кой кӕныс, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, цыма ирон адӕймагӕн уӕддӕр йӕ сӕры йӕхицӕн цавӕрдӕр ӕндӕр конституци ис ӕмӕ мӕнӕн, зӕгъӕм, мӕ цӕстытыл тынг зын ауайынгӕнӕн у ӕмӕ мӕнӕ Швейцарийы кой иугӕр скодтай, ӕмӕ ӕз гӕххӕтты мур искӕй хӕдзардуармӕ куы аппарон, уӕд иу дӕс азы ӕвӕццӕгӕн, ахӕстонмӕ бамидӕг уыдзынӕн. Ӕмӕ ам Ирыстоны ахӕм ныв дӕ цӕстыл уайы? Бӕгуыдӕр уайы. Ӕппынӕдзухдӕр. Ӕмӕ уӕд ирон зондахаст куыд бар, куыд бады уыцы хъуыддӕгтимӕ? Ирон зондахаст куы акӕсӕм, ныртӕккӕ мах сахарты цӕрӕм, мӕ нӕ фадӕттӕ бирӕ сты, мӕ нӕм гӕххӕтт дӕр бирӕ фӕзындис. Мӕ хъӕуа нӕ хъӕуа дзы пайда кӕнӕм, чидӕр хъӕстытӕ фыссы, йӕ сыхӕгтыл. Чидӕр та сӕ кӕсгӕ нӕ кӕны. О, фӕлӕ афтӕ фӕзӕгъы, ӕрмӕст мӕ кой ма скӕ. Ӕрмӕстдӕр мӕ кой ма скӕ, зӕгъгӕ, нӕ фыдӕлтӕ та нын дӕнцӕг хъуамӕ уой нӕ фыдӕлты хорздзинӕдтӕ, нӕ фыдӕлты хорз цард. Уыдон ӕмбӕрстой, ӕрдз ӕмӕ адӕймаг баст кӕй сты, уый, ӕмӕ сӕ ӕрдз дӕр нӕ хӕлдтой, сӕ адӕмӕн дӕр. Уый мах мӕнӕ таурӕгътӕ дӕр куы рхъуыды кӕнӕм, цыфӕнды ирон хӕдзары дӕр таурӕгътӕ фӕдзурынц хистӕртӕ, уӕд ма йыл дзӕбӕх лӕмбынӕг ахъуыды кӕнут, искуы уыдаид ӕмӕ адӕймаг иннӕ адӕймаджы бар бафхӕрдтаид ӕмӕ уый уымӕн тӕрхон ма рахастаиккой, уымӕн уӕвӕн нӕ уыди. Ӕртӕккӕ та адӕм сӕ хъару сӕ нал сӕ хъару сӕ нӕ уырны адӕймагӕн. Мӕ сыл худӕн дӕр нӕй. Адӕймаджы йӕ хъару нӕ уырны ӕмӕ йын йӕ бартӕ исти куы бафхӕра, уӕд йӕ бон исты суыдзӕни, зӕгъгӕ. Мӕ сыл худӕн нӕй. Цард ахӕм мӕнгард сси, ӕмӕ гадзрахатӕй цӕуынц адӕм кӕрӕдзиуыл, уымӕй уӕлдай та исти рӕстдзинады фӕдыл куы ацӕуы, уӕд уыцы рӕстдзинад дӕр ын, чи зоны, мӕ иннӕрдӕм расайы мӕ цыхцырӕгӕй фурдмӕ, зӕгъгӕ, афтӕ бавӕййы. Йӕ фарсӕй фӕвӕййы, зӕгъыс? Афтӕ уай, уӕд ӕмӕ ахуырадӕй, зонындзинӕдтӕй хуыздӕр ницы уыдон сты, цард размӕ чи кӕндзӕн, уыдон. Сосланмӕ ма программӕ дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ис ма нын рӕстӕг уый тыххӕй аныхас кӕнынмӕ. Дӕу цӕстӕнгасӕй, куыд хистӕр адӕймаг, афтӕ фылдӕр куы зониккам нӕ бартӕ, нӕ хӕслӕвӕрдтӕ дӕр афтӕ, уымӕн бартимӕ махӕн нӕ хӕслӕвӕрдтӕ дӕр и, уӕд нӕ цард хуыздӕр дӕм аивид, нӕ аивид, ӕви нӕ уый царды цыд ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕй аразгӕ у? Ӕмӕ зонындзинӕдтӕ, мӕнӕ хуымӕтӕг адӕмы зонындзинӕдтӕ ӕппындӕр ницы сахаддзысты, куыд дӕм кӕсы? Уый гыццыл раздӕн Русланы ныхӕстӕ дӕр Тамерланы, фӕлӕ мӕ мӕ гыццыл, мах сын гыццыл адӕмӕн раст нӕ амонӕм, мӕнӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзынӕн. Ӕз иу гыццыл фӕсарӕйнаг закъӕтты тыххӕй, уым афтӕ фыст нӕу, ӕмӕ мӕнӕ мах Конституци фӕуӕлдӕр уыдзӕни, Иннӕ фӕсарӕйнаг закъӕттӕтты уым афтӕ фыст нӕу, уый иннӕрдӕм у. Уым афтӕ фыст и, ӕмӕ кӕд ӕмӕ фӕсарӕйнаг закъӕттӕ ӕфхӕрдзысты Уӕрӕсейы кусӕджы ныхмӕ уыдзысты, уӕд сӕ Уӕрӕсейы зӕххыл уыдон нӕ ӕххӕст кӕндзысты. Афтӕ дзы мӕ цы хъӕуы, уымӕй хуыздӕр. Уырдӕм акӕсут, Ярошенко бады, Бут бады, Бутина бадти. Вот ахӕм хъуыддаг кӕуыцы хабӕрттыл и, уый дын иуырдӕм, иу. Дыккаг, Русланимӕ разы дӕн, на самом деле, кӕд бирӕ паддзахадтӕ сӕ конституци гыццылӕрынмӕ фӕахуыр кӕнынц, алцыдӕр зонынц, закъӕттӕ дӕр зонынц. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый абон мах нал кӕндзыстӕм хӕсгардӕй нӕ, фӕлӕ хырхӕй дӕр. Уый райдайын хъӕуы махӕн скъолатӕй. Мӕн скъолатӕй райдайын хъӕуы ӕмӕ нын ис фадат абон райсом ӕрбацӕуын ӕмӕ зӕгъ, о кӕнӕ нӕ. Кӕд фылдӕр райсой нӕ, уӕд нӕ. Кӕд фылдӕр райсой, о, уӕд та бӕрӕг уыдзӕн цард. Люда, иу фарст ма мӕм ис, цӕмӕй кӕронбӕттӕн скӕнӕм нӕ программӕйӕн уый, ӕмӕ уыдзӕнис Тамерлан дӕумӕ хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн ис. Зӕгъӕм, адӕм схъӕлӕс кодтой Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл, фӕлӕ Хуыцау ныддӕлӕуӕлӕ кодта ӕмӕ иннӕрдӕм рауади, уӕд та йӕ ныхмӕ фесты. Ӕхсӕнад цӕттӕ у дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм хабармӕ? Афтӕ не зӕгъдзынӕн, мӕнӕ демократи кӕй хонӕм, нӕ, уый фӕзӕгъынц, ӕмӕ, дам, идеалон ӕгъдау нӕу. Фӕлӕ, дам, адӕм хуыздӕр нӕма ӕрхъуыды кодтой абонмӕты, нӕ? Мӕ, мӕ иу зонгӕ депутаттӕм цыдис Раджы, кӕд иу дӕс 15 азы размӕ ӕцӕгӕн, ма нӕ бахауди. Ме фӕрсын зӕгъын, скодтай сон нӕ бахаудты. Ма, дам, хъыгагӕн, дам, профессорӕн ӕмӕ, дам, бомжӕн дӕр иу хъӕлӕс и. Бузныг. Скӕнон хатдзӕгтӕ у цымыдисаг рауади ныхас алыхуызон хъуыдытимӕ ӕмӕ цӕстӕнгасимӕ. Уый та у дзурӕг у мӕ фылдӕр хъӕуы ноджыдӕр ма арфдӕр ацы хъуыддаджы ӕмӕ фарсты бамбарын. Мах дӕр архайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Афтӕмӕй скӕнӕм иу хатдзӕгтӕ адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕвзӕрстыты рӕстӕг арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд фадӕттӕ, афтӕмӕй Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны мадзӕлттӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ хъуамӕ ацӕуой. Ӕвзӕрстытӕ ахсджиаг кӕй сты, уый уын дзурын нӕ хъӕуы. Цӕмӕй нын нӕ бӕсты ӕндӕр исчи йӕ хъӕлӕстӕ ма радта, уый тыххӕй нӕ хъӕуы нӕхи бацархайын. Куыд фӕзӕгъынц, нӕ зӕрдӕ куыд нал ӕхсайа, афтӕ. Уыдон уыдысты ацы бон нӕм ахсджиагдӕр цы фӕкасти, уыцы цаутӕ. Райсом цы цауты вдисӕнтӕ уыдзыстӕм, уый дӕр та фендзыстӕм. Ныр та уал уын зӕгъӕм хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ райсом ацы ран ӕртӕ сахатыл. Хӕрзизӕр ут ӕмӕ уӕхи хъахъхъӕнут.